Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat, dingen tetap semangat man banta kerina. Bas paksa enda seh ka kita i bas perenungen PJJ tanggal 4 Juli seh 10 Juli 2021, si jadi tema man banta e mekap bangsa pilihen Dibata, 1 Petrus 2 ayat 9 seh ayat 10. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita pesikap ukurta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, bujur ikataken kami man bandu i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Tuhu meriah dingen malem kel ukur kami, Tuhan. Tek kami maka Kam kap si nemani ras nampati kami, e maka bujur kal ikataken kami man bandu i bas si e kerina. Sitisik nari, o Tuhan, ate kami ndengkehken kerna Kata Tuhan. Ajari dage kami, pekena-kena dage pusuh ras perukuren kami, gelah ngasup kami ngaloken kerna KataNdu enda, radu keras si ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami pe. Sampati kal kami, Tuhan, gelah iangkai kami maksud ras tujuan Tuhan i bas kami ndengkehken kerna Kata Tuhan i bas PJJ kami wari enda. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man bandu saja. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-ta i bas wari enda ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh ayat 10, bagenda kerna Kata Dibata. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan i bas PJJ-ta wari si sendah, ibereken ka kesempaten man banta guna ngukuri radu ras uga kin si tuhuna kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Khususna i bas minggu enda, iajari kita tentang Konfesi GBKP bab 9, e mekap kerna gereja, eklesiologi. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda isingetken ngulihi man banta, maka gereja e labo gedungna, gereja e labo menarana, tapi gereja e mekap orangnya, gereja e mekap kita. E maka, kegeluhenta selaku kalak Kristen tentuna itandai arah perbahanenta. Jadi, kiniteken si erbuah e mekap kiniteken si teridah arah perbahanen. Selaku gereja, kita harus maba Berita Si Meriah. Selaku gereja, harus icidahken perbahanen si mehuli. Selaku gereja, harus teridah maka perukuren, pengerana, rikut ras lagu langkahta enda kerina ncidahken kinitekenta nandangi Dibata. Janah arah perbahanenta e teridah ise kin kita, identitasta selaku kalak si nembah man Dibata. Tentuna arah kesaksin geluhta pe itandai kalak ise kin kita. Ya, banci jadi i tengah-tengah jaman genduari enda, kai si teridah i bas kita e lanai nuduhken kinitekenta. E maka mari sinen ka ngulihi i bas kita ndalani kegeluhenta. Banci jadi i bas postingenta, ntah pe i bas kerina akun media sosialta, lanai ncidahken ise kin kita. Mesunah ras gampang siakap makeken media sosialta, sementara nterem kalak natap kerna kai si turiken kita i bas medsosta. Jadi kekelengen Tuhan, ate kami pe ngingetkenca, maka kita enda selaku gereja harus nge teridah. uga kegeluhenta, uga integritasta, uga identitasta selaku kalak si nembah man Dibata. Enda teridah guna jelma si nterem pe, khususna i bas kita makeken perkembangen jaman enda. Tentuna perlu perjuangen ras proses i bas kita njagai kinitekenta, metenget ras mediate, bage pe tuhu-tuhu njagai dirinta, njagai kegeluhenta. Segelahna aminna perkembangen jaman enda lit ras maju, tapi kita pe ngasup ka jadi terang i tengah-tengah jaman enda. Ya, jadi enda me yang paling penting akap kami si nuduhken maka kita enda e me kap bangsa pilihen Dibata. Ya, e maka ibereken keistimewaan man banta. Raduken ras e iajari kita guna banci erberita, naksiken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta, apalagi i tengah-tengah perkembangan zaman si semakin canggih, semakin maju, kita harus ncidahken kegeluhenta sebagai gereja yang seutuhnya. Alu bage, hadir firman Tuhan e, i ja pe kita ringan, i ja pe kita tading. Kekelengen Tuhan, surat Petrus si pemena enda itulisken Petrus man kalak Kristen si merap marpar i belang-belang bagin utara Asia Kitik, guna mpegegehi ia i bas erkiniteken. Erkiteken kalak Kristen tupung si e sangana iayak-ayak ras ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Yesus Kristus. E maka arah surat enda, Petrus ngingetken maka kematenna, kinikekenna, ras kerehenna si enggo ipadanken Tuhan mereken pengarapen nggeluh man kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. 1 Petrus 2 ayat 9 seh ayat 10 ngingetken ngulihi maka kalak Kristen enda si pemena, kita enda bangsa si kerajangen Dibata. I bas ayat 9 ituriken man banta maka kalak Kristen e me kap bangsa pilihen Dibata, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata. Ayat enda ngingetken kita maka kita labo kalak si sembarangen, tapi kalak si enggo iselamatken Dibata. Pemilihen enda labo erkiteken kinibeluhenta, ntah pe erkiteken faktor biologis atau etnis atau suku. Tapi pemilihen Dibata kerna bangsa si kerajangen Dibata e me hak otoritas Dibata. 1 Petrus 1 ayat 23 ngatakensa, "Sebab arah kata Dibata si nggeluh, dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia nari, tapi i bas Bapa si rasa lalap." Arah ayat enda jelas maka kita ipilih jadi manusia si mbaru erkiteken kata Dibata. Uga kita banci jadi imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata enda kerina perban karya keselamaten si icidahken arah Yesus Kristus, si enggo mengorbanken diriNa, gelah kerina kita iselamatken ras ndatken kegeluhen si rasa lalap. Enda me erbanca kita jadi bangsa si mulia, si tetap kesikelta erbahan mehuli, tanda pengataken bujurta man Dibata i bas kerina perbahanenNa man banta. Si peduaken, kekelengen Tuhan, meritaken Berita Si Meriah, e me tanggung jawabta radu ras. Gelar si datken kita i bas pemilihen Dibata e labo gelar omong kosong saja. Tapi e nuduhken identitasta, ise kin kita. E maka arus tetap sigejapken maka tanggung jawabta selaku kalak si enggo ibebasken Dibata i bas gelap nari, janah ibaba ku bas terangNa si lanai langlang ulina, e me kap meritaken Berita Si Meriah. Terdauhen Petrus nuduhken maka dahin Berita Si Meriah e banci teridah i bas si pemena perbahanen si mehuli. 1 Petrus 2 ayat 12 katakenna, "Mehulilah min lagu langkahndu i tengah-tengah kalak si lenga nandai Dibata, gelah adi katakenna kam kalak jahat, idahna perbahanenndu si mehuli e, e maka erkiteken si e ipujina Dibata i bas wari kerehenNa ku tengah-tengah kegeluhen kalak enda." Si peduaken, beritaken Berita Si Meriah e teridah i bas dahin pelayanen. 1 Petrus 4 ayat 11 ngatakensa, "Kalak si ngerana, ngeranalah ia alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati, isampatinalah kalak alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus." Si peteluken, dahiken dahin Berita Si Meriah e teridah i bas kiniseranta erkiteken kita Kristen. 1 Petrus 4 ayat 14 ras 16 nina, "Ketuahen kam adi igombang-gombangi kalak, erkiteken kam ajar-ajar Kristus. Tapi adi kam ngenanami kiniseran, erkiteken kam kalak Kristen, ola iakapndu mela kerna si e. Tapi katakenlah bujur man Dibata, erkiteken kam igelari Kristen." Dahin meritaken Berita Si Meriah enda, e me kap dahinta kerina, kalak si erkiniteken man Dibata, ya, selaku anak-anak Dibata. Katakenna ndai jenda, kita ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, si teridah i bas perbahanen si mehuli, dahin-dahin pelayanen si ilakoken kita, bage pe ketahanen uji i bas kita kalak Kristen melewati erbage-bage kiniseran, bage pe pergumulen nggeluh. Si peteluken kekelengen Tuhan, i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10 enda, ngingetken maka kita enda harus nggeluh selaku anak-anak Dibata. I bas ayat 10 ituriken man banta, gelah nggeluh selaku anak-anak Dibata. Adi nai kita labo nggeluh selaku anak-anak Dibata, gundari arus lit perubahen i bas kita, e me kap nggeluh selaku anak-anak Dibata. Uga kin nggeluh selaku anak-anak Dibata, e me kap nina i jenda ikataken nggeluh i bas perkuah ate Dibata. Ya, nggeluh i bas perkuah ate Dibata. Ertina, kai pe si lakoken kita i bas kegeluhenta, harus kita natap kempak Dibata. Harus kita natap kempak perkuah ate Dibata. Nggeluh labo hanya guna dirinta, tapi kai si lakoken kita kerinana guna kemulian Dibata. Lit perubahan i bas cara nggeluh si male ku cara nggeluh si mbaru i bas Tuhan, sebab kita enda bangsa pilihen Dibata. Tentuna harus sicidahken uga kin kita nggeluh erkiniteken man Dibata. Nggeluh i teruh perkuah ate Dibata. Kekelengen Tuhan ncidahken kiniteken i bas perbahanen, tentuna labo dahin si gampang ntah menukah. Tapi uga carana maka kita banci seh ku bas tahap si bage rupana, tentu harus nge lit proses ras perjuangen si lakoken kita. Si inget, ya, si pemena, si inget maka kita enda bangsa pilihen Dibata. Tentuna hak istimewa enda ngajari kita guna ngataken bujur man Dibata. Ula sisia-siaken, ya, pilihen Dibata si lit i bas kita. E maka sikatakenlah bujur man Dibata erkiteken kesempaten si ibereken Dibata man banta, arah keselamaten si enggo ipercayakenNa man banta. Pengataken bujurta enda harus min teridah i tengah-tengah orat nggeluh bage pe teridah i bas pengerana, perbahanen bage pe perukurenta. Ncidahken kiniulin Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Nggeluhlah jadi bangsa pilihen Dibata, ya, si ncidahken kemulian perbahanen Dibata si mbelin i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken kekelengen Tuhan, adi kita kin bangsa pilihen Dibata, e maka harus lit perubahen i bas geluhta. Tadingken biak-biak si gelap, biak-biak si la mehuli, tapi masuklah ku bas terang Dibata si lanai kelanglang ulina. Nggeluhlah alu payo, nggeluhlah alu bujur i bas keleng ate Dibata. Kerina kita punya masa lalu, tentu lit kang kerina persoalenta. Lit kang deba la sieteh uga kin situhuna nai. Ya, tapi si nai e tadingkenlah. Nggeluhlah i bas si mbaru, i bas Kata Dibata. Adi nai lit i bas gelap, tapi gundari lit perubahan si mehuli ku bas terang Dibata. Alu bage kekelengen Tuhan, siidah uga Dibata enggo nampati kita, nelamatken kita, nasapken kerina dosanta. E maka ulanai kita nggeluh i bas gelap, tapi rehlah kita, sehlah kita i bas terang si enggo ijanjiken Dibata man banta. Lit si ban perubahan-perubahan si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Si peteluken kekelengen Tuhan, ingetlah perkuah ate Dibata man banta. Adi siinget perkuah ate Dibata e man banta, tentu siinget ka tugas ras tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Erberita i tengah-tengah kegeluhenta, meritaken kerna kebenaren firman Tuhan, meritaken kerna si mehuli, teridah i bas perbahanen si mehuli, ndalanken dahin-dahin pelayanen alu mehuli, bage pe megenggeng, sabar, paguh i bas kiniseran. Ya, alu bage semakin dewasa, semakin sabar i bas kita ngadapi setiap pergumulen kiniseran si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Menjadi Kristen la erbahansa kita mela, tapi justru menjadi Kristen erbahansa kita ngataken bujur man Tuhan. Sebab kehadirenta sebagai gereja, kehadirenta sebagai bangsa pilihan Dibata, enda memberikan warna yang baru i bas tengah-tengah kegeluhenta, ernanam erguna nandangi sekelewetta. E maka, marilah kita kerina kekelengen Tuhan, sicidahkenlah enda i tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage kiniteken si payo, teridah i bas perubahan si mehuli, i bas perukuren pengerana, bage pe kerina lagu langkah perbahanenta. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas keleng ate Tuhan si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah kel ukur kami enggo idengkehken kami kerna katandu, Tuhan, si ngingetken kami ise kin kami enda i lebe-lebe Tuhan. Kami enda me kap bangsa pilihen Tuhan, alu bage lit kap tugas tanggung jawab sura-sura Tuhan i bas kami, guna meritaken berita si benar, meritaken berita si meriah nandangi sekelewet kami. Ajari kami, Tuhan, segelah nggeluh i bas perubahan-perubahan si mehuli. Inget kami perkuah atendu nandangi kami, seh maka kerina tanggung jawab kami guna erberita, enda idahiken kami i tengah-tengah dahin-dahin pelayanen si sehken kami bas kegeluhen kami. Rikut ras si e pe kerina dampar kegeluhen kami banci min jadi berkat, jadi pasu-pasu, ernanam erguna nandangi sekelewet kami. Bujur Tuhan, i bas paksa enda pe, itotoken kami kerina kekelengen kami si paksana berjuang guna banci sehat pulih i bas keadaan sakit penakitna nari, khususna kekelengen kami kerina si terpapar virus corona. Tuhan, Kam si masu-masu kerina proses pengobaten, pemulihen kesehatan, nandangi kerina teman-teman kami, i ja pe ia ringan i bas paksa enda, si bergumul i bas keadaan kesehatan daging kulana erkiteken virus corona enda. Sampati kami kerina, Tuhan, bereken gegeh man kami pe, gelah ngasup kami berjuang bersama menghadapi keadaan si paksa enda cukup sulit i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Tapi tek kami, keleng atendu lenga bo kap keri nandangi kami. E maka ajari kami erpengarapen man bandu, ajari kami gelah tuhu-tuhu kegeluhen kami pe jadi pasu-pasu, jadi berkat, jadi alat Tuhan erberita nandangi sekelewet kami. Bujur Bapa, Desken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tan keleng ateNdu, i bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto, ersembah man Tuhan saja. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, salam sehat, Dibata si masu-masu kita. Bujur.